Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele ku-channel yethu ezinohlonze trending news. Ucela usizo ke usisi ukuthi ngabe kumele amtshele yini uma wakhe ukuthi nguye owabulala umfowabo. Uthi ke isizathu esenza ukuthi azambulala umfowabo ukuthi ubehlezi efika endlini yakhe ezomlala ngenxa yokuthi umthembise indlela yokuthi azokwazi ukusebenza athole imali. Okubuhlungu kakhulu ke ukuthi akuphelelanga lapho untombazane wagcina esemitha wathola umntwana. Molweni guys, molweni. Yo, ndiyagowa namhlanje. Into endigoyisayo sesisitori ndisithunyelelwa ngulo sisi. Ndanoba ndisifunde, noba ndisibalise, but sana nabanye andibona uba bendilila. Uthi ugirl, hi sisi, I'm a 13-year-old girl from KZN. Ndinengxaki nomama. Into eyenzekileyo, umamam ungumntu obesebenza emakhitshini. Ndinobrother omdala okwi-20s osephangela. Recently besandathatha umfazi. 3 months ekubeni ba etshatile, uye ubhuti wam wasweleka ngendlela engaziwayo uba wabulawa yintoni. And andikwazi ukuthetha nomama ngale nto because umama iyamhethisha kakhulu into yokuswelekelwa ngubhuti because apha ekhaya besixhomekeke kuye njengoba besenza everything apha ekhaya njengobhuti omdala. Ndicela ukukuthatha back to last year before ndimide. Into eyenzekileyo, ndilele kusekhaya. Ewulaleni kwam kungene ubhuti. Angene ubhuti andibalisele how much of a burden esiyiyo kuye sileli khaya, and so kufuneka ndizimisele ekuzimiseleni kwam so that sizophuma kuye, sizoyeka uba ngumthwalo wakhe. Ndiphakame ndihlale ngempundu ndimamele. Ubhuti ufilisha into yobana iintanga zakhe zinemoto, iintanga zakhe zinemizi, iintanga zakhe zinabafazi, and yena akanazo ezo zinto because unakekele thina, and of which asingomthwalo wakhe, but now ubona sesingumthwalo wakhe. Okay, uthi ndizamamele apha athi ubhuti uzondifundisa indlela yokwenza imali so that singazoxhomekeka kuye entirely. Uthi ndiqomba ke, that's good. Uthi ndithi ndisajonge leyo angene ezikubeni ubhuti. Athi leke indlela yokwenza imali. You are not allowed to share le secret, family secret. You're not allowed to share it with anyone, not even umama. Nam ndayifundiswa apha ekhaya. Fine. Uthi ke bhuti amlale. Azenzele ubhuti, azenzele onele ubhuti ahambe. Ashiyeke yena ecleana up yonke imess. Fihla amashithi so that umama angawaboni, uzowahlamba xa yedwa mhlawumbe ubuye esikolweni, ntontontonto. Yaqhubeka le nto. Mane sizubhuti xa bemsebenzini. Ayithi babuya ngexesha elinye because ubhuti itishara. As much as babe engafundisi kwesi sikolo esifunda uGiya, but ubhuti itishara. So u5 betha kudala ezindlini. Umama ke yena ke ubuya emva ko5. Umama uyaziphangelela emakhitshini. Uthi ke uGirl, manefika kubhuti eyenza le nto, manefika ubhuti uthi umama efikayo into seyirayithi, sekuthiwe mandihlambe, sekuthiwe makuthini. Uthi ndamitha umama wayibhaxa into yoba ndimithe wandidisown. Yangu ubhuti endicingelayo uba ana mama amaphutha yenzeka makahlale. Xa kujongwa zabe inyanga sezidlulile for uba angayenzisa i-abortion. Uthi yaqhubeka le nto isenzeka, zehla igrades zam nasesikolweni, kanyanzeleka ndihlale ngelaa xesha ndizobeleka. Fortunately ndapasa because ngoku I'm doing grade 9. Uthi umama akamfuni umbona umntanam, akandifuni nondibona. So kwenzekile ke ubhuti watshata. 3 months after umtshato wakhe wasweleka ubhuti.
wabonwa ilele ebhubhile enegazi apha ezimpumlweni. Akho mntu uyazi uba kwenzeka ntoni. Ndicela uncedo. I want to confess. I want to do right by umamam, because I'm the one who murdered ubhuti, because ubhuti nguye owandimithisayo. Ndingumama nje one-13 years, ndingenazi bangani, nasesikolweni ndiyinto yokhonjwa. It's because of ubhuti. Ubhuti took my pride, ubhuti took my dignity, and azange ndifumane justice ngaloo nto because kwathiwa ndingamxeleli umama. So I thought into bana for me to get justice kuba siyenze le nto nobhuti secretly. So ngenam ndizibhatalisele secretly. So what I did, ndavisitha kwabhuti kungapha kwesitrato. Ndavisitha kwakhe for 4 days. Unkosikazi wakhe is a nice lady, ebendithanda, akho ngxaki, uyamthanda nomntanam. So ever since ndafunyaniswa uba ndimit, umama zange aphinda athethe nam till today. Ngathethi nam, and now that ubhuti akekho mntu wendenzela izinto, akho mntu uzondenzela izinto, I even doubt uba ndizoqhubeka nesikolo. So ndavisitha kwabhuti, ndabona iindlela zalapha uba okay, apha ndingenza kanjani nakanjani nakanjani. So usisi wagoduka waya kowabo eyobeleka. Ngokwaye kowabo ndamandisiza ke ngokubhuti, namandizizele. Uthi ndagoduka, ndabuya ebusuku, ndanokha, wandivulela ubhuti, ndangena. Wazenzela emva kokusalala. Wabe ene-branch base lapha. Uthi salala sithe sizobe silele, ndaphaphama ebusuku. Ndizixelela uba ndifuna umhlabe, and then call the police because evidence isekhona andihlamba ngandithinanga. Uthi xa ndivuka ndabona indlela position le alele ngayo uba ulele like kanje. So uthi ndathatha laa branch ndayithela apha ezimpumlweni. Yamtsarha, akakwazi ukuthini, andazi kwathini, wasweleka. Akho mntu wabanjwayo because everyone believes into yobana watsarhwa or something. Mhlawumbi watsarhwa ibranti yakhe njengoba ibelele ngalaa ndlela. But deep down I know uba ndim, and seeing umamam this hurt kundenza ndifune ukuzinikela emapoliseni. So I went to the police station. Ndafika la kupolisa ile umuntu ngisise, ndasibeka istory, yonke into ndayithetha. Ubhuti unomntana nosisi lo begxotya kubelekwa. Ndafika ndayithetha yonke into, ndasho uba as evidence kungenziwa i-DNA kulo mntanam nakulo ka-brother wam umntana, okanye ngaloo ndlela abazokwenza ngayo to prove into yobana nyhani ngumntana wakhe. Wathi usisi wasepolice station, focus ekufundeni, umncinci and ubuzidefenda, goduka ungaze uphinde uxelele mntu le nto. Uthi but iyanditya sisi, ndingenza kanjani? Guys, andinawo la macebo anje mna. Please bethi mna andinawo la macebo anje. Kaloku mna ndingumntu womthetho. I cannot say emntwini yithini. I cannot encourage umntu ukophula umthetho. I cannot encourage umntu ukuba athathe lo mthetho ezandleni zakhe. So ndimxelele that andinalo icebo mntanam, andinalo sithando sam, but ubucinge right ngoconfessa, but ke ngoxa ufika epolice station bexela kanje, I don't know what to say. So wandinika permission uba mandiposte apha, because apparently ugirl undibone apha uba ndimane ndicebisa abantu ngezinto. Wacinga naye mhlawumbi ngale yakhe situation ndinganalo icebo. Ndiyacela guys, umntu onecebo, umntana ukhona apha ngoku, uzofunda apha ilandika i-comments. Please ndizamile ukusithi story so that ingazo
vele athi la mama xa ibukele le video bangu uyavela iqonda ba ngumntanam lona ntontontonto okanye la nkosikazi xa ibona ivele yabo. So yeah, this usisi ufuna icebo kumntana. She's 13 years old. She needs icebo from everyone bethunana ongakwazi ukumcebisa. Siyacela abhale apha kwi-comment section anything anomcebisa ngayo ugele. Mna personally andinalo icebo.